Tuzing caan ah kan dihlak tein thazaang i lakṭi dingah Baibal hmun hnih ah ka hon rel lai. Joshua dal khatnak caang sarih caang riatnak ka hon rel lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kal hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh, sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chun zan in maw cucu na ruah lai. Zeicahtiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. A pahnihnak kan hon rel dingmi cu Jeim dal khatnak caang 23 in 25 tiang, Jeim dal khatnak caang 23 in 25 tiang. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu, ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat pengmi cu a theihmi kha philh loin a tuah i cu a tuahnak in lawmhnak a hmumi kha a si. Tuzing ah kan dihlak in kan i ruah dingmi hi Pathian bia zulh cu khua-awng tonnak a si ti a si lai. An sullam a. Pathian bia fimnak in a khatmi Pathian bia nung Thlarau in a khat i zungzal nunnak ca a sung bik zumtu thlarau lung i sing thlah lo tlai a sung Baibal nih kan nunnak lam a hruai lai. Biatak tein zumhnak mit in Baibal Cathiang cu rel ve law, a ṭhatnak cu Baibal nih chimham hngalhter lai, hngalhter lai. Kan lung ai lawm taktak. Kan Khrihfabu ah kan i pumh lonak a sau caah a si men lai. Hlaremh zong a ṭha khun in kan theih i nihin ah a rak chuakmi kan dihlak mithmai zong hi a panh khun in kan hmuh i Pathian a min kan thangṭhat ko. Zarhkhat chung harsatnak, lungretheihnak a phunphun tong ko hna hmanh usih law Pathian nih damnak a kan pek i atu bantukin amah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat. Hika hmun in kanmah Khrihfabu te si ko hmanh selaw CCU aiawh in sawm ka si caah CCU aiawh in nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha hika hmun tein van langhter kan duh ko. Nihin cu Baibal zarhpini a si i Baibal zarhpini hi zei ruangah dah kan tuah tiah Bible Society nih a ruang phunli an hon langhtermi a um. Ma cucu a pakhatnak ah zei ruangah dah Baibal zarhpini kan tuah ti ahcun Bible Bible cauk hi kanmah holh tein rel awk kan ngeih cio caah Pathian thangṭhatnak ding caah a si ee an ti. Kan Kawlram kan zoh a si ahcun holh phun a tlawm bik in 200 leng a um i mah chung ahcun 83 nih hin Biakam Thar lawng a neimi ti bantuk cu an um ve. 83 nih hin mah holh tein Baibal rel khawh a si caah hi ruangah Bawipa kan thangṭhatnak ding ni le khua le caan a si caah Baibal zarhpini kan tuahnak a ruang si. A pahnihnak ah mah holh tein Baibal a ngei rih lomi hna le ai cawk kho lomi hna caah thla kan campiak hna ding ni le khua le caan si. Nihin ah thlacamtu zong nih thla tampi a cam cang. Cun a pathumnak ah Baibal cu Pathian bia a nung i a ṭhawngmi a si. Cucu nihin ah a thei rih lomi tampi an um, a thei nain a tep rih lomi tampi an um i a hngal ve rih lomi kan fanu kan fapa tampi an um rih. Cu hna nih an hngalh, an theih, an teh ve khawh nakhnga ding caah kan i pekchanh ni a si. Cucaah cun Baibal zarhpini kan tuahnak a ruang a si ti kha an kan chimhmi si. A palinak ah Bible Society caah thla kan campiak hna ni a si. Cun Bible Society nih rian tampi an ṭuan khawhnak ding caah kanmah le kan ti khawh tawk cio in Pathian sinah thawhlawm kan hon pek cio ni a si. Hihi Bible Society nih rian tampi a ṭuan i Bible ca tampi a leh khawh i sifak santlai lo zong nih man fawi tein an cawk cio, an hman, an rel cio khawh nakhnga ding caah siseh, holh phun tling in mah holh cio tein an rel khawh nakhnga ding caah tiah tuahmi a si caah nihin a Bawipa thangṭhatnak ah a rawk chuakmi kan dihlak hi mi thluachuak kan si, mi vanṭha kan si. Zei ruangah ti cun Bible lehnak rian ah ai telmi kan si caah a si. Bawipa nih nihin i kan pekchanhmi zong hi thlaw a chuah lai i mi tampi caah man nei le sullam nei a si ko lai ti zong hi ruahchannak, zumhnak kan nei. Le nihin kan ram sining kan zoh tikah hin lungretheihnak in kan khat ko, vansang in kan um ko. Caan tampi ah chimpit in kan um i thaizing hi zeitindah kan ton lai i zeitindah khua kan sak lai i ti hngal loin zei bantuk lam dah kan zulh lai ti hngal loin kan um lio caan a si. Thaizing ah zei a cang lai kan hngal lo. Thaizing ah khoika kan pat lai kan hngal lo. Nihin ah hnangam tein kan um ko nain hmaizarh lei cun zei bantuk a si lai ti kan hngal lo. Hi bantukin harsa ngai in kan um lio caan ko ah hin lam hmuhsaktu kan rak herh. Cucaah cun cu lam a kan hmuhsaktu cu Cathiang nih a kan chimh komi cu Salm caṭialtu nih Salm 119 105 ahcun na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si ti. Pathian bia hi lam a kan hmuhsaktu a si. Pathian bia hi kan nun lam a hruaitu zong a si. Cucaah cun tuzing theng zongah harsa ngai in le zei lam dah kan panh lai tiah lungrethei in kan um lio caan ah Pathian bia hi lam a kan hmuhsaktu ah i serh cio ko hna usih ti kha ka van an sawm hna. Cu lawng si rih loin nihin ah kan pawngkam ah thawng kan theihmi hi ruat hmanh ula thawngpang ṭha pakhat hmanh a um lo ti awk si. Khatlei kam in mithi an um e ti si, khatlei kam in inn a kang e ti si, khatlei kam in a phunphun in kan thawngpang theihmi hi ngaihchiatnak, lungretheihnak, thinpan thlalaunak thawngpang karlak ah kan um lio caan a si. Kan thawng theihmi nih hin kan lung a kan lawmhter lo ti cu kan theih ciomi si. Le hi lio caan ah lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin lawmhnak a kan pe khotu cu amah Pathian bia lawnglawng a si. Luka thawngṭha 11nak 27 kan zoh si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih mi a cawnpiak hna. Cu lio ah mi a cawnpiak dih hna in minu pakhat a dir i nangmah an hringtu le an cawmkengtu cu zeitluk in dah a vaa lawmh hnga a ti. Bawi Jesuh nih a lehmi cu ka bia a ngai i a theitu cu an i lawm chinchin a ti. Ka bia a ngai i a theitu hi an i lawm chinchin a ti. Cucaah cun Pathian bia kan ngaihmi, Pathian bia kan theihmi hi lawmhnak tlamtling a kan pe khotu cu a si ko. Cucaah cun nihin ah hin sawm kan duh ko hna. Pathian bia, Baibal bia hi theih duhnak lei ah ngaih duhnak lei tu ah khan kan hna chi u si law cu lawnglawng nih cun nihin kan ram thil sining pi ah nihin kan ram boruak pi ah hin lawmhnak kan hmuh khawhnak ding lam a si. Cucaah cun a thar tein Pathian bia ngaih ṭhan lengmang dingin sawm kan duh ko hna. Baibal atu nai ah ka relmi kha kan hon luh colh a si ahcun Moses nih a upat cang tikah a rian kha Joshua sinah pek a si. A rian kha Joshua sinah a pek tikah Joshua minung a si ve caah mino a si fawn caah khatluk Israel mipi hruai dingah a lungre thei ve. A van a sang ve lai ti a fiang. Hi lio caan ah Pathian nih Joshua sinah thazaang a peknak bia kan hon relmi kha a si. Pathian nih Joshua sinah a chimmi cu Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ning khan ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng la ralṭha ngaiin um ko a ti. Nawlbia phungbia Pathian bia kha zulh ding caah tuah ding caah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko a ti. Cucu Pathian nih Joshua sinah thazaang a peknak mi bia a si. Cun a hon peh ṭhan rihmi kan zoh hna hmanh la Khuazeika na kal hmanh ah khua-awng na ton nakhnga khuazeika na kal hmanh ah khua-awng na ton nakhnga a pakhatnak orhlei ah siseh kehlei ah siseh i mer hlah. Pathian bia kha pialtak hlah ti kha si ko. Orhlei ah siseh kehlei ah siseh pialtak hlah a ti. Joshua nih a nunnak ah cu Pathian nih thazaang a pekmi, cu Pathian nih a fialmi cu a nunnak ah ai hman ve i Pathian bia kha orhlei zongah a pialtak lo i kehlei zongah a pialtak lo caah hlawhtlinnak a hmu i khua-awng a pemh ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si ko. Siangpahrang cauk pahnihnak dal 20 le dal 2 caang khatnak hi kan zoh si ahcun Josiah kha kum 8 a si lio tein siangpahrang a si ve tikah kha Pathian mithmuh ah a dikmi thil a tuah i a ti. A pu David lam kha a zulh i ti orhlei ah siseh kehlei ah siseh a pial lo ti kha kan hmuhmi a si. Ding tein ningcang tein Pathian duhning Pathian bia kha a zulh caah khua-awng a tong. Cucaah cun a tanglei ah kan hon hmuh rih cu Dal 20 le dal thumnak caang 20 le caang nga ah khan Josiah bantuk siangpahrang hi a hlan zongah an rak chuak lo i hi hnu zongah an chuak ti lai lo a ti. A ruang Pathian bia kha kehlei zongah a pial tak lo i orhlei zongah a pial tak lo i ningcang tein a zulh ruangah khuaawng a tonnak a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cun a peh rihmi cu phungbia cauk cu na kaa in chuahtak hlah seh. Phung cu cauk nih cun na ka na ka kha chuahtak hlah seh ti kha si. Le fiangmi cu kha phungbia ca kha rel lengmang ti kha si ko, chim lengmang, rel lengmang ti kha ka zawn ah khan kan hon hmuhmi a si. Pathian nih Joshua hi Pathian bia kha a rel ding hrimhrim in a fial. Na ka ah hi ca hi chuahtak hlah seh a ti. Rel ding a fial, chim lengmang ding a fial ti kha a hun fiangmi a si. Cu nih cun Pathian bia kan rel tawnmi nih hin, Pathian bia kan chim tawnmi nih hin kan nun ah hin thil tampi rian a ṭuan ti kha kan theih ciomi a si. Kei Lot Kambarami timi pa hi Zimbabwe ah khi Bible Society ah General Secretary a ṭuanmi khi a si. Mah mi pa nih hin voikhat cu a ti, mi zawn a ruat lo ngaimi pa pakhat kha Bible cauk Biakam Thar cauk kha a ṭhenh. Lama cucu annih cu mi zawn ruat lo cu si kaw, ma cu Bible ca cu zoh zoh le a thleh le kuak ah a zual. Zual zual le a zuk. Mah tikah kha Mr. Kambarazi, Kambarami nih khan ka kawi, kuak i na zuk hi kan theihthiam ko. Sihmanhsehlaw zei kan ti hnga, kuak i na zual lai te ah khan cun na zualnak mi catlap te kha rel ta law ti ka duh ko tiah a ti. Cu tikah mipa nih cun a lung a tling ve i ka rel lai ti ve. Le makhan hnu khan an umnak ai dan caah an i ṭhen ko. Kum 15 a rauh hnuah Zimbabwe ah conference pakhat, convention pakhat meeting a um i cuka hmun ah cun tonnak ah khan ruah lo piin kha mipa kha Bible ca kuak i a zumi pa kha a rak ra ve. I Mr. Kambarami cu a khuaruah a har tuk. Zeitin thla si hnga a ti tikah makha mipa nih kha kuak a zuknak kong kha kuak a zuknak ruangah khan a nun a rak i thleng i Bawipa Jesuh Khrih kha a rak cohlan i amah cu thawngṭha chimtu ah a rak i chuah cang caah khan a si. Le cu pa nih cun mission ah tette a khan tawnmi, mission ah thawngṭha a chim tawnnak ah a chim tawnmi cu a ti. Bible cauk kha ka thleh i Mathai kha ka zual ka zual i ka zuk a ti. Cun Mark kha ka thleh i ka zual ka zual i ka zuk dih a ti. Cun Luk kha ka thleh ṭhan i ka zual ka zual i ka zuk dih ṭhan a ti. Cun Johan thawngṭha ka phak tikah cun ka van zual i Johan thawngṭha pathum a hme 16 Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek timi zawn ka phak tikah cun ka thinlung hi a ka thlen i cu hnu cun kuak zongah zual ti loin Pathian nih ka nun hi a thlen i Baibal a zultu dirhmun in thawngṭha chimtu dirhmun ah a ka thlen ee. Hi Baibal ca hi catlap sawhsawh a si lo tiah tette a khan ee a ti. Le nihin ah hin Pathian bia hi a nung i a ṭhawngmi a si. Minung a kan thleng khotu, minung a kan sersiam khotu a si ti kha fiang tein Baibal cu chung minung hna hmang zong in kan hmuh i cuticun nihin kan chan tiangin hmuh khawhmi a si. Nihin ah hin hi Baibal bia, hi Pathian bia hi catlap sung cung sawhsawh ah rak ṭialmi a si lo. Pathian nih thaw a chuah hnawh i Pathian nih ṭhawnnak a pek i cuticun minung sinah rian a ṭuanmi a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun pei Hebru caṭialtu nih Hebru a ngan palinak a hme pahleihnihnak ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam bantuk a si ee a tinak kha si. Nihin ah Pathian bia kan chim lengmang tik zongah hin a chimtu kanmah ca zong a si i a ngaitu ca zong a si i kap hnih har a sinak a langhnak kha a si. I a liamcia kum thong hnih le kum 15 ah khan hi ka hmun tein Bible Bible zarh pahnih ah thawngṭha ka rak chim bal i ma cu lio i ka chimmi atu tiang ka philh lo. Ma cucu kum thong hnih le kum 15 cu Hakhapi a cimh khawh ka te ah khan a si i kan Hakhapi sersiamnak ding caah hin hi Pathian bia hi kan herh ko ti kha ka rak chim. Le nihin zong ah hin nolh ṭhan ka duh ko. England nih England nih cauk phun hnih an nei. England nih cauk pahnih an nei i pakhat cu Shakespeare cauk a si, pakhat cu Bible cauk a si. England nih Shakespeare cauk cu an ser na an ser. Sihmanhsehlaw Bible nih England cu a ser ee tiah caṭialtu nih a ti. Cun a pehchap rihmi cu Shakespeare cauk cu kan hngalhnak a kauhtertu bahutuṭah a kan petu a si nain a ti. Bible cauk cu kan nun a thlengtu, kan nun a sersiamtu a si ee a ti. Nihin ah hin hi Pathian bia hi hi Bible hi kan nun a kan sersiamtu ah si hram sehlaw kan Khrihfabu, kan khua, kan ram nihin ah a rawk a cat cuahmah mi vansang in kan um cuahmah lio caan zong ah hin hi Pathian bia Bible hi kan ram a sersiam ṭhantu si ve selaw ka saduhthah ngaingaimi pakhat a si. England a sertu kha Bible a si ee tiah caṭialtu nih a ti bantukin nihin ah kan Kawlrampi a sertu, kan Laitlangpi a sertu, kan Hakha khuapi a sertu, kan innchungkhar khar cio a kan sertu, nangmah le keimah a kan sersiamtu hi zong hi hi Pathian bia hi si hram sehlaw cuticun Bible zarhpini kan tuahmi zong hi sullam thupi a ngei ko hnga. Nihin ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Pathian bia hi kan hngalhnak a kauhnak ding lawngah si hin loin kan nun a kan sersiamtu dingah kan nun lamthluan ah thazaang kan i lak tawn ding ah hin rel ṭhan ko hna usih ti kha sawm ṭhan kan duh hna. Cucu Pathian nih Joshua sinah na kaa nih chuahtak hlah seh a timi kha kannih ca zongah a si ve ko ti kha van nolh ṭhan kan duhmi a si. Cun Ka hon peh ṭhan rih lai. A chung aa ṭialmi vialte tuah awkah ralring tein na um nakhnga a ti. Chun zan in ma cucu na ruah lai a ti. Pathian bia hi a rel kan rel tiang lawng kha a rak dih lo. Cun Pathian bia hi cawn zong a hau i cun ngaih zong a hau i rel zong a hau i cun a zahzah zong a hau, ciah zong a hau. A ruang chun zan in kan ruah awk caah kan ciah hmasa lo le kan i cin kan hmasat lo ahcun a um lo. Caan tampi cu kan rel kan rel le kan philh ko cu mu. I Bible nih a kan fial komi cu Pathian nih Joshua sin zongah a fial komi cu chun zan in kha Pathian bia kha ruat a ti. Le cu kan ruahnak ding caah cun kan cin kan i cinken zong a hau i kan ciah zong khi a hau. Le atu ah hin hei en hel ko usih law na upat hnu ah Bible cang zeizat thlen zah in ti usih law upat hnu cun Bible cu cang zah hi har ngai cu mu. Keimah zong hi ka si ko Sunday school i ka zahmi hrawnghrang kha si ko. I upat hnu ah Bible zah le ciah timi zong cu a fawi lomi si. Cucaah cun nu le pa hna kan fanu kan fapa an thluak a ṭhat lio ah thil tampi an i cinken khawh lio ah Bible tampi an ciah khawh an zah khawh lio ah hi Pathian bia hi an thinlung khat dihlak in an khuaruahnak khat dihlak in ruat tuah hna usih law ma cu thil nih cun an nun chungah tampi lam a hruai ve hna lai dakaw. Cucu nu le pa hna nihin ah kan ṭuanvo cio zong a si. Kanmah hmanh nih kan ciah khawh ti lo, kanmah hmanh nih kan zah khawh ti lo, kanmah hmanh nih kan i cinken khawh ti lo. Kan fanu kan fapa nih tel nih hin tampi in i cinken hna seh ti hi kan saduhthah si cio si le te. Cucu zong cu sawm ṭhan kan duhmi hna si. Cucu pei Salm caṭialtu nih Salm fung khat cang khatnak i miṭhalo hna khuakhannak i ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nehsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu chun zan in an ruat a ti. Cu nawlbia cu chun zan in an ruat a ti. Cucaah cun kan thinlung ah a um lo le kan thluak ah kan rawn hmasat lo ahcun zei cu thla kan ruah hnga? Zei cu thla kan ruah hnga? Cucaah cun tampi in rel, tampi in ciah ve, tampi in cin kan ve i kan thluak zong a chiah, kan thinlung zong a chiah i cucu chun zan in kan ruah peng tikah khua-awng a tongmi a timi si ko. Tiva kam i a keumi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. Cu bantuk mi hna cu khua-awng tongmi an si ti ko cu mu. Cucaah cun cu Pathian bia cu kan ciah i kan zah i kan i cinken i chun zan in kan ruah tikah khua-awng tonnak lam a si ti zong kha hon nolh chih ṭhan ka duh ko. Bawi Jesuh zong nih a chim komi cu Johan Thawngṭha 15nak pasarihnak kan zoh a si cun ka chung i ka chung in nan um i ka bia kha nan chung i a hmunh ahcun ka chung i nan um i ka bia kha nan chung ah a hmunh ahcun a ti. Nan duhmi paoh nan ka hal lai i nan hmuh ko lai a ti. Kha ka bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan thlacam kan leh hna lai ti dawh si cu. Cucaah cun Pathian bia hi a rel kan rak relmi lawng khan a za ko, a ngaih kan ngaihmi lawng khan a za ko kan ti awk a si lo. Kan thinlung chungah kan hmunhter i hi kan thluak chungah kan hmunhter i chun zan in kan ruah tikah khan Bawi Jesuh zong nih a timi cu nan ka hal tikah nan ka halmi cu nan hmuh lai a ti. Cucu nihin zong ah hin a thar tein a thar tein Pathian bia chun zan in a ruat khomi kan si ding ah sawm ṭhan kan duh hna. Nulepa hna, nihin kan khua caan thil sining ah chun nitlak kan ruah tawnmi hi zeidah an si? Zan ah it kho loin a kan tuahtu, khua a kan ruahtertu, kan khuaruahnak ah kan chiah ciomi hi zeidah an si? Makhakha cu kanmah tein kan i thei bik cio la te. Cucaah cun Pathian bia tu hi chun zan in ruat ko tuah hna usih law khua-awng tonnak zong a si i mitkuh thawtnak zong a si i lunglawmhnak zong a si i cucaah cun sawm kan duh ko hna. Pathian bia hi chun zan in a ruatmi si rih ko hna usih. Joshua Pathian nih kha thazaang a pek. Pathian bia zulh awk a ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko a ti tikah Joshua zong nih hin a nunnak ah Pathian bia zulh hi ai zuam peng ko ti hi fiang ngai in kan hmuhmi a si. A dang tampi a ummi lakah Jericho a tuknak kong kha kan zoh ta hna hmanh lai. Pathian nih a fialmi cu kha Jericho kha ni sarih chung voi sarih hel ding. Cun tlangbawi hna nih Pathian kuang kha put in hmai ah kal ding. Cun a dih hnuah tuki tum ding. Hei tuak hmanh u, ral doh he zeithla ai pehtlai. Ral khuapi dohnak dingah macu an tuah dingmi cu zeithla ai pehtlai hnga? Ah, si kho lo ti awk te khin a um. Noah tlangpar cung bak ah ti a lian lai hi lawng sa law ti tluk kha si. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu pakhat hmanh tlolh lo tein ke ah orh ah pial tak loin zulh an i zuam ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun khua-awng an tonnak si ko. Cucaah cun an hlawh a tlinnak a si ko ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Le Joshua nih hin amah nih thazaang a rak i lak tuk ve ti kha a fiang. Cucaah cun pei a tar lei ah a thih lai ah Israel mi hna biaro a vuih hna ah khan Joshua 23 paruk khi zoh hmanh usih law Moses phungbia cauk chung aa ṭialmi vialte kha zulh awk le tuah awkah fek tein um u a ti. Orhlei ah siseh, kehlei ah siseh, pial hlah u tiah a cah hna. Le chim duhmi cu amah nih khan thazaang ah a rik i lak tuk, cun a hman fawn, cun ka hlawh a tling ti a hngalh caah Israel mipi hrimhrim kha khatin tuah dingin bia a cah tak hna ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. I Pathian bia ningcang tein kan zulh tikah hlawh a tling ko ti cu fiang ngai in a hon langmi kha a si. Le Eric Wayhan Major timi pa hi Meithla ni 25 kum thong kum thong khat le kum khat ah khan Everest tlang cungah a kaimi pa a si. Amah cu a mit a caw. Mitcaw vialte lakah Everest tlang cungah a kai hmasa bik a si ti a si. Le amah cu kum 13 a si ah a mit a caw cang. Sihmanhsehlaw a chunmang hi Everest tlang cung kai ding lawng te kha a si ve ti. Le Everest tlang kai kan timi cu kan theih bantukin vawleicung ah a sang bik si caah tikhal le a tam tuknak hmun a si caah tlang kai ai thawhmi zakhat a 90 an kai kho lo. Cun catialtu nih a ṭialnak ahcun 1953 in kum 2001 tiang ah khan tlangkai ai thawhmi chungin minung 165 an thi a ti. Cu lakah cun mitcaw a si nain tlangpar tiang chuak lakin a kai kho. A ruang cu a ti, a hawipa a hmai ah a kalmi nih darkhing te a putpiak i cu darkhing te cu a ngaih pang i a zulh peng a ti. A hawile nih khah ka lei in hong an tinak te kha ṭha tein a zulh i keh lei ah pial lo i olh lei zong ah zeitik hmanh ah pial lo i a hawile nih lam an hmuhsaknak ti le darkhing thawng te cu ṭha tein a ngaih a ngaih tikah a zulh a zulh i tlangpar ah a chuak kho a ti. Caṭialtu nih a peh rihmi cu Pathian bia hi ṭha tein kan ngaih i ningcang tein kan zulh ko a si ahcun hlawhtlinnak kan hmuh ko lai a ti. Cucaah cun khuaawng tonnak hi Pathian bia zulhnak thawng khan a si ko ti hi fiang tein kan hon hmuh ṭhanmi a si. Jeim caṭialtu nih Jeim chungah atu nai kan kan relmi kan zoh ṭhan a si ahcun a bia kan ngaih ahcun a za ko tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u, a bia kha tuah tu in tuah dah u ti kha kan relmi a si. Pakul le pathum ah a bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu thlalang aa bih i amah le mah aa hmu i ṭha tein aa zoh nain tlawmpal ah kal i ai philh colhmi bantuk a si e a ti. Pathian bia cu thlalang bantuk a si ti kha James caṭialtu nih a fiantermi a si. I thlalang kan i bih tikah a fiang komi cu kan hmai ah a hnawmtammi um tikah ningcang lo in a um lai, a ṭha la lo tiah thlalang cu kan i bih lengmang cio lai, a ṭha lomi kan hmuh tikah kan i remh cu mu. Cu ve bantuk cun Pathian bia kan zoh tikah, Pathian bia kan rel tikah kan sining tampi kan hmu, kan sining tampi kan hmu. Cucaah cun Pathian bia cu thlalang bantuk a si ee tiah a tinak cu a si. La Africa ah hin missionary pakhat pa hi vai mission board nih an thlai a kal. Africa miphun pakhat hna sinah a va phan i thlalang a hme te pakhat he ai phorh ti si. I Ma cu thlalang cu Afri mi kha ka mi kha a zohter hna tikah kha miphun hna nih khan thlalang an rak hmu bal lo a ti. An mui zong hi an hmu bal lo a ti. An mui an hmuhnak cu tiva chung ti chung i ti an i bih i a fiang ual fiang ual lo i an i hmuhmi lawng kha an hmai an hmuh balmi a si. Cu tikah Africa cuka miphun hna sinah cun thlalang kong cu thawng a thang ciammam i siangpahrang fanu nih a theih. Siangpahrang fanu kha thlalang bih awk ahcun a rak ra ve ti. Ma cu siangpahrang fanu cu dawh lei ah a min a thangmi a si. Vawlei cung hmanh ah ai dawh bik lai ti an ruahmi a si. Lama cu nu nih cun zeitluk in thla kai dawh hnga, zeitluk in thla ka mui hi zei ko thla lawh hnga ti kha theih a duh tuk ve caah thlalang bih ding ahcun a rak ra i thlalang cu ai bih, a hmailei ai bih, a sir lei in ai bih, khatlei a sir in ai bih. A zultu pawl nih an bawmh i an hnulei zong an bihter a ti. Cu tikah minu nih a siangpahrang sinak nga zuk a cuangmi pi kha a chuah i ti. Cun thlalang cu a den e a ti. Cun nawl a chuah rihmi cu ahohmanh kan miphun sinah thlalang nan rak phor ti lai lo ti kha si. Siangpahrang a ming nawlngeihnak a chuah. Zeiruang ko ah dah si hnga tiah an khuaruah a har. I zeiruang ah dah cuti cun nawl a chuah kan ti si ahcun kha minu kha a mui a rak chia ngaingai ti a si. Kai dawh tuk ko rua tiah a ruk ruahmi kha thlalang ai bih tik ahcun a ruah ning bantuk si ti lo. A mui kha a chia tuk. Cucaah cun thlalang nan hon phor ti lai lo tiah nawl a chuahnak kha si ee a ti. Le nihin ah hin chim ka duhmi cu mi tampi nih hin Baibal ca kan rel tikah Pathian bia kan zoh tikah kan sining kan i hmu i kan sining a kan chimh cuahmah i mi tampi nih cun Baibal kan huat i mi tampi nih cun Baibal rel kan duh lo i mi tampi nih cun Baibal rel kha a ngaih lah in kan ngaih lah. Cucu Africa siangpahrang nu bantuk kan si lio caan zong caan tampi a um. Cun kan ngakchiat lio ah drama an piahmi kan zoh i atu tiang he ka mitthlam ah a cuang. Ma cucu thlalang a hmu bal lomi kong tho cu si. Le mipa pakhat pa kha thlalang ai bih le thlalang ai hmuh tikah amah a mui ai hmuh bal lo caah maw mithi ka pa aw ka pa na mui te hi ee a ti le ma ti cun thlalang cu he a ṭah a ṭah ka pa ma ti te hi ma na mui hi si ti si le ma kha kha thideng a rak ṭah. La drama a zohtu cu kan nih chuak tuk le thideng khin kan rak ni. Mah drama cu a zohmi nan um pah el cio ko la te nan nan theih pah cio mi kha si. Le ti zoh tikah khin nih a chuak ngai mi khi a lo. I van tahchun ka duhmi cu Pathian bia kan ngaih tikah, Pathian bia kan rel tikah kanmah sining hlah maw a si ti loin pakhat pa mui kan cuanter tawn, pakhat nu mui kan cuanter tawn, kan nupi le muithlam kan cuanter tawn hna, kan pasal le muithlam kan cuanter tawn hna, kan hawikom muithlam kan cuanter tawn hna. Kanmah caah rak ngaih loin, kanmah caah rak rel loin midang caah kan ngaih caan, midang caah kan theih caan, kan rel caan, caan tampi a um. Thlalang i amah a simi ai hngalh lo i a pa a ṭahmi pa kha cu kannih a chuak ngai nain kanmah kan sining a si ve sual tawn ko lo maw ti hi nihin ah hin van ruah ding zongah ke sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Le Jeim 25 nak ah atu nai kan hon rel cang kha. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiatling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat pengmi cu a theihmi kha a philh lo i a tuahmi a tuah in a A tuahnak in lawmhnak a hmumi cu a si ee, a ti. Cu Pathian bia ahcun ṭha tein aa bih i cu Pathian bia cu keimah caah a si ti a hngalh i a tuah in a tuahtu caah lunglawmhnak a um ti kha Cathiang nih a kan chimhmi a si. Nihin ah Pathian bia kan theih ah a za tiah ti lawng tiang si loin cu Pathian bia kan theihmi cu a tuah in a tuahtu kan si ve ding kha James caṭialtu zong nih a kan sawm i a kan fialmi zong a si. A donghnak te ah Japan nih phungthluk an neihmi chim ka duh ko. Japan nih phungthluk an neihmi cu caw nih ti a din i cawhnuk thlum a chuahter ee a ti. Cu ti ṭhiamṭhiam cu rul nih a din. Asinain rul nih cun thihnak sivai a chuahter ee a ti. Nihin ah Pathian bia tinung hi kan ding ciocio hna. Pathian bia tinung kan dihlak in a dingmi kan si. Caw bantukin a thlum i midang caah vitamin a si i midang caah thazaang a simi a chuahtertu maw kan si maw? Cu Pathian bia cu kan ding ve ko nain midang caah thihnak sivai a chuahter tawn tu dah kan si ti kha tuzing ah a thar in kan dihlak nih ruat ṭhan hna usih law tuchun Baibal zarhpini ah hin Pathian bia a nung i a ṭhawngmi a tak in kan rel i kan i cinken i chunzan i kan ruah i kan tuah a si ahcun khuaawng a tongmi kan si ko lai ti kha kan dihlak caah thazaang si hram selaw Bawipa nih kan dihlak thlaw kan chuahpiak ko seh.